Continuamos con los vídeos acerca de Miguel Ángel Velasco, de su poesía. Empezaremos con un par de poemas del Sermón del Fresno, el primer poemario que publicó después de 10 años de silencio, ya más maduro. Los leeremos los que van a venir de los siguientes poemarios de esta antología llamada Pólvora en el sueño, ya que empezar a sacar de aquí pues sería bastante enfarragoso, aunque recomendamos tener todos estos poemarios, todos los que sacó. La verdad que esta es una buena manera de acercarse a su obra para quien aún no haya indagado, de una manera que puedas tener una perspectiva transversal de toda su obra, a excepción de los 3 primeros poemarios que publicó. Empezamos con el primer poema del Sermón de Fresno, que da título al poemario, y dice así: No temas si te hablo, yo fui un hombre, y de aquel aún conservo la costumbre de apropiarme las esquivas cosas con las redes de aliento de los nombres. Mis vástagos rezuman todavía sangre si mano hosca los desgaja, y a mi vieja memoria no se hurtan 100 doradas minucias y un dolor. Y para resarcirme de este brote que tu holganza ha tronchado, caminante, me atreva yo a rogarte que demores tu suelto paso, y pues aquí ya es tanta mi soledad, atiendas mis razones. Confieso que no supe ser feliz, o acaso está vedado a hijo de hembra el serlo, y es la vida solo excusa para la pertinaz queja del canto. Se ha dicho ya, mas no se cansa uno de repetir vislumbres de certeza. Cuántas veces, al alba, en la ventana, amarilla serpiente me brindaba el membrillo de oro de otro día. Cómo rehusaba entonces su largueza y, apretando los ojos, suplicaba solo mi paraíso de negrura. Tuviera la promesa de una amada y que resueltamente hubiera alzado la mano hacia el durazno de la aurora. ¿O es que un día llegaste y que no supe reconocer tu rostro, clara dicha, de tan ensimismado como andaba buscándole a la muerte su linaje de amor, sus otros nombres de pereza y de sueño? Mas el mayor error fue suponerte siempre en otra parte, presumir que tu gracia era extranjera, como la rara pieza que se cobra más allá de las lindes conocidas. Fue imaginarte repentina ráfaga, floración brusca en un paraje nuevo, creer que tus favores catapultas como la henchida cápsula su polen, cuando a viajera brisa lo encomienda. No supe que no gustas de los fastos, de flamantes tocados que deslumbren a los favorecidos por tu beso, que no te anuncia inesperado astro. Llega sin ruido. Aquel a quien eliges no se admira de un raro advenimiento, te siente sin asombro en su jornada, te reconoce, amena en la costumbre. Premias al manso, al ávido rehuyes, y así fui de tus dones preterido, pero también a veces olvidé que vivía, y absuelto hendí la onda de claridad, y me mantuve erguido en su cresta como delfín alegre, y fui cifra abolida pero ardiente de la próspera suma. Fui el que eres, y ese ramo que luces tan ufano en tu brazo, lo alzaron ya las manos que tuve, y yo también anduve un día tu fácil paso. Qué ligera huella la de tu pie, mientras confiado ignoras la certeza de ser mercadería, vendida en la ruin lonja de la muerte. Pero que no se diga tu alegría, pues tan solo es de aquel que no la sabe, como el ave se tiene porque olvida el delicado encaje de su ala. No se diga la dicha, quien la vea, calle su nombre, pues quien la supiera, sabría al mismo tiempo de su vida. Y esas violetas, con amor trenzadas, las vería ya presas en el ámbar de la amarga memoria venidera. Seguro día llegará en que sepas que si amaste eras otro, que tal vez un dios allí te suplantaba, ávido de una llaga más alta que su trono. Cesa el amor y ya te reconoces de nuevo, ya recobras tu ración de tiempo y de condena, y aquí aprendes de qué sombra
tu carne es reflejo. Mas si vívida muerte no abandona de tus noches la ronda y, caprichosa, junto a tu lecho extiende las estampas de su urgente trajín, el crudo lienzo de su desasimiento hacia la podre, elige entonces la que muestre nítida los semblantes contritos de los tuyos, cual delicados pétalos en torno de tu bulto rotundo, y así entiende que no habrá de servirte ocultar nada. Lo que hayas sido asomará a tu rostro. No es halago mi sombra y me rehuyes, y te vas sin la luz de mi resina, sin la ciencia que aprenden las raíces de los graves doctores de lo hondo. No nos mira ya el hombre como a fuentes de una antigua razón, ya no presiente el soplo prisionero en nuestro tronco. Mas a qué suponer que alguno pueda mi sola voz moverle a la cordura, cuando otra más certera le persuade con su vieja destreza. Bien conozco la precisa cadencia con que enhebra los oídos del hombre, las razones que refinada ingenia y su consigna de vida urgente a costa de la vida. Ella dictó a las venas su pujanza cuando mi humana forma, y ahora impulsa con el mismo rigor mi oscura savia. ¿Qué nombre darte, voz desmesurada, de qué honda cima llegas para alzar en cada ser tu púlpito elocuente? Por ti quise ser viejo algunas veces, ver los cuerpos trocarse en rubia arena que una brisa ondulara. Mansamente el aroma evocar de algunas horas que la dicha oreó, dando al pudor la parte que pidiera la añoranza, cultivar solitario alguna maña o inquirir el dosel de la alta noche, ajeno a la esperanza y de este modo, ya libre de temor. Pero, ¿quién habla? ¿Quién osa convidar a tal templanza? Si aún cruje mi ramaje cuando asciende esa savia más lenta del recuerdo y, entonces, qué resuelto cambiaría todo el saber añejo de mis nudos por el riesgo de un cuerpo, por el roce de un labio, aunque la muerte esté en el beso. Un poema más, que no en el Sermón del Fresno, sino más adelante aparecería bajo el título del Ruego. Oh muerte soberana, señora de mis rimas, hoy vengo aquí a pediros un favor, el primero que creo os he pedido, y el último que os pida. Escuchad este ruego que dejo en vuestro sayo, aunque tan solo sea por nuestro viejo trato, y en pago a cuanto digo de vuestra lozanía, y no es por adularos, que a nadie se le escapa lo bien que os conserváis, igual que el primer día. Dadme un poco de tiempo para decir mi vida, la vida de mis muertos y el amor de mi amiga. Luego podéis venir a buscarme. Os prometo no haceros esperar, y confío en tener pensado un verso claro para vos ese día.